Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä bän götürücüsü Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Galina Tihu, Beşalma küüyün yaşayanı, çok uşaklı ana, meţenat, sponsor. Zaman hayır olsun sizä, Galina Nikolaevna, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä etiştiniz Beşalma küüyündän büün Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına. Sizä teşekkürlär, ani çaardınız. Da bän dä taa sora etiştim sizin kanalınıza. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Galina Nikolaevna, siz sayılêrsınız çok uşaklı bir ana, bütün kendi yaşamanızı baaşlêêrsınız uşaklarınıza, çünkü bu en paalı dünnedä herbir anada hem dä bobada. Annatsanız aylä paalılıkları için, nicä dooru korumaa ayleyi, çünkü kendimiz göreriz, ne olêr büünkü günnär dünnedä. Gençlär biri-birinä dayanamêêrlar. Problemaları çözämeerlär. Açan görerlär, çözämeerlär, ayırılêrlar. Onnar sayêrlar, bu taa kolay, ne kadar ayleyi korumaa. Bän çok yıllar işledim Moskvada. Ondan sora küüyä geldim. Düşündüm annemi, bobamı bakmaa. Ondan sora bir çocuum oldu, taa bir çocuum oldu. Üç çocuum ardı-ardına oluncasına düşündüm, ani zarabotkaya gitmää yakışmêêr, uşakları yol üstündä brakmaa тоже yakışmêêr. Da ölä fikirimä girdi bir iş. Kırda işledim, çok işledim. Vardı bizdä küüdä bir Kara İvan İvanoviç, işlärdi brigadir. O bizi çok götürdü, getirdi, işte, dooru laflar bizä söledi. Ani küüdä lääzım kalmaa da küüyün işini ilerletmää, hepsi çıkêr gider, küü kalêr boş. Sän yapacan bu iş. Geri işte yap da uşakların yanında kal, da gitmä zarabotkaya. Bän ondan sora adam hastalandı. Tezdä dä öldü. Bizim o brigadirimiz öldü. İnsan kaldı ölä ortalıkta. Bän yavaş-yavaş o insannan danıştım, bu insannan danıştım. Toplanalım, bir brigada yapalım da gidelim bu uurda, uje ötää dooru gidelim. İnsan bana karşı koymadı. Dedi, yapalım da biz dä küüyümüzdä kazanalım birkaçar ruble, da daatmayalım semyalarımızı, gitmeyelim, bizä çok uşaklar kalêr üüsüz. Ondan sora bizdä küüdä iş bitti. Soruşturdum başka küülerä iş, kimin var toprakları, adamnar işleerlär, büük liderlär. Onnar bizi teklif ettilär, gelin işläyin. Orada sevindirdilär. Başka küüyä gittik, orada sevindirdilär. İnsannar kazandı. Avşamneyin paramızı verdilär. Avşamneyin insan parasını kablettiktän sora hepsicii çekildi benimnän gelmää. Var çok insannar gitti başka erä, bekim bir erdä vermemişlär parayı, orada vermemişlär parayı. Alacam bir işä, bölä dedim. İşä alayım, kim isteer işlemää, hepsini. İnsan çıkêr, avşamneyin parasını kableder. Ertesi gün taa çok insan çıkêr. Tölä yavaş-yavaş bän ilerledim. İlkindän insan bana kendileri ödärdi 8 ley, ani bän onu işä alayım. Ondan sora benim liderlerim çeketti. Biz dä öderiz sana, sän bu kadar çok insan getiresin, insanın bütün parasını brakêrız, insan kabletsin, nicä lääzım olsun. Bir-iki yıldan sora düşündük, nesoy yapmaa da küüyä bişey olsun interes, gözäl. Ondan birkaç kapeka, bundan birkaç kapeka, kim ürää bradı, topladık, yaptık pınarı. Saa olsun Valeriy İvanoviç Moş, küüyün primarı. Büük yardım oldu bizä. Dedi, bän bu ideyi pek beenerim. Yapın öbür pınarlara da. Kimä lääzım olacek, evlerin yanında var pınar. Yaklaşın, ne lääzım stroymaterialı verecäm, yardımcı olacam. Düzün pınarları, zerä yıl-yıldan zor olêr. Sularlan problema var, nicä olsun da insan kalsın susuz. Pek çok yardımcı olêr bizim primar Valeriy İvanoviç. Başka ideyamız da, bir yıl ne kazanêrız, yılın sonunda isteeriz yapmaa bir sevinmelik. Düşündüm, bu yıl da uşakları sevindirmää. Beşinci klastan dokuzuncu klasa kadar. Benim gelecek soruşlarım olacek baalı maasuz bununnan. İstämärdim ölä ileri gidelim, ama çünkü programanın çeketmesindä sölediniz, ani gittiniz Moskvaya. Söleseniz, ne kadar vakıt orada bulundunuz? Çünkü annêêrım, ani ekonomikamız, ani düştü, insan, bizim gagauzlar, nicä dä başka Moldova devletindä yaşayannar giderlär kazanmaa deyni sınır aşırı. Siz dä gittiniz bu sırada bu insannarlan barabar. Bän gittim hem ilkazdan 98-dä gittim, 2002-dä dä geldim. Ondan sora bän başka Moskvaya gitmedim. Taa öncä Turţiyaya gittiydim. Orada birkaç senä işledim. Geldim dä evlendim. Bu benim ikinci kocam. Aradan var üç çocuum. İki kızım, bir dä çocuum. Büük çocuum evli, bir kişicim dä var ölü. 10 senä geeri öldü bir kişicim. Şindi bän ilk soruşumda sordum sizä. Nicä korumaa ayleyi? Te bu paalılıkları, angıları var herbir ayledä. Siz artık ana, beş uşaan anasıysınız. Büünkü günnär nicä uyêr sizä korumaa kendi aylenizi, uşaklarlan barabar hergün deyecez olmaa sabaadan avşamadan? Bän küçük evlendim, 14 yaşında. O zaman 14 yaşında evlendim. 1,5 senä yaşadım, bän ayırlandım. Bän gittim kazanmaa. Bän gördüm, ani orada zorluklar büük. Annem burada çocuklan, bobam da baktılar çocuklarımı benim. Ondan sora açan geldim, bän düşündüm, ani korumaa ayleyi deyni lääzım hem kocanı seslemää, hem kocan da sana biraz yardımcı olsun. Zerä yalnız yakışmêêr. O benim uşaklarımı baktı, annem benim çok uşaklarımı baktı. İmesini dä, hepsini onnar yapardılar. Bän çıkardım sabaalän, gelärdim avşamnen kırdan. Hepsi vardı, imesi dä, bulaşıı da yıkanılmış, hepsicini aylem baktı. Onnar yapmaydılar, bän dä ilerlämeyeceydim. Dooru. Da, bän gelärdim hazır hepsicii. Say düşünärdim, kimä zvonit etmää, kim bana iş versin, insan işsiz durmasın. Düşünärdim parasını çıkartmaa, insan ani kaçmasın bendän geeri. Bir 8 martta geldi bir podarkasını da insanın üreeni açmaa, ona görä dä insan bana toplandı. Ayleyi korumaa deyni lääzım uygunnuk olsun, ya da seslemää biri-birlerimizi. Bizdä dä olêr. İşitmää, ani desin. Bizdä dä ya da olêr, arada-sırada olêr ölä darsıklık, no bän onnarı şaka gibi görerim, şakalaşêrım da unudêrım da hızlı. Da düşünerim, ani nasıl reşat etmää o problema, ani o bitsin. Kavga ileri dooru olmasın. İşä gidersin, darsımêêrsın, oradan geçer vakıt, buradan geçer vakıt, geldiynän genä islää yaşêêrsın, unudulêr bir iş. Kimär sıra kalêrsın geeridä. Çok sıra kalêrız geeri. Siz yaşêêrsınız Beşalma küüyündä. Kolay mı yaşamaa küüdä? Hem dä ne lääzım yapılsın kolaylatmaa deyni yaşamayı küüdä? Küüdä kolay yaşamaa, açan herzaman işä gidersin. Her erdä zor. Zarabotkaya gidersin, orada da zor. İşlämediynän evdä, küüdä durêrsın, burada, küüdä dä zor. Açan var bir sevdii işin, da herzaman kalktıynan, her sabaa kalkêrsın da gidersin o işä, o kolay görüner. Neçin sän bilersin, ani sendä var ötää dooru naşlensä yaşamaa. İşä, evä, işä, evä, da sän etiştirämeersin darsımaa hem dä korkmaa yaşamaktan. Var будущее. Вот. A, ne istä, nicä söleyim, uşaklar için, uşaklar seslämesä, ili adam seslämesä, bizä yaşamakta zor olacek, потому что biz ilerlämeyecez, korkacez. Git, brakmaa onnarı da gitmää neansıydı. Bölä var evdä bir kişi bakêr onnarı, göz-kulak olêr, sän dä çıkêrsın, kazanêrsın para da gelersin evä. Bu kadar gençeciksiniz da beş uşaanız var, hiç inancam da gelmeer benim. Çoyu herzaman ölä söledim. Uşaklar sendän balaban uje, biz biraz büümedik. Galina Nikolaevna, bilersiniz, ani çok yılların süresindä yardımcı olêrsınız kendi yaşamak erinizä yaşayannara. Söleseniz, ne getirdi sizi bu işi yapmaa hem dä ne zaman çekettirdiniz onu, angı yılda? Bän onu çekettirdim 2012-nci yılda. Benim çocuum açan duuduktan sora biraz durdum onunnan evdä. Ondan sora annemä braktım uşaa. Da çekettim işlemää, yoktu. Pek neoyadaydım. Uşaklar küçük, para yok, zor küüyä sınaştım. Büük gözäl bir yaşamaktan sora zor gelärdi küüdä. No düşündüm, ani yok naşey utanmaa iştän hem dä kırdan. Lääzım utanmaa, açan yok. Uşaklar diil dooru giyimli, uşaklar dooru üürenmeer. Te ona lääzım utanmaa. A bölä var ka elindä, uje var dostların, var sevgin, var, çıkêrsın orada, bulêrsın direktorlan lafa düşersin, sana yardımcı olêr, primara yaklaşêrsın, o yardımcı olêr, ne istä. Da insan da yardımcı olêr. Bän yalnız yokunca yapayım herbir işi. Dooru. Bän teklif edeyim, yapacasın bu işi, Galina Nikolaevna, nicä deyecän, 5 kapeka, 10 kapeka, biz herkez katılacez, yardımcı olacez senin ideyalarına. Barabar hepsini yapêrsınız. Hepsini bän düşüneyim, onnar da yardımcı olêr. Pek dooru. Nicä annaşıldı, siz yardımcı oldunuz tertiplemää deyni pınarı küüyünüzdä. Bileriz, ani pınarlar kaldılar bizä bizim dedelerimizdän, angıların Bizim dä borcumuz, ani korumaa, çünkü bileriz, ani susuz yok nicä yaşamaa, ani bu kaplêêr yaşamanın, söleyecez, en büük erini. Söleseniz, aktiv mı büünkü günnär köylülär katılêrlar pınarların paklamalarına, söleyecez, Beşalmada? Bän постоянно Komrat, Kersova gezerim, taa moldovannara gideriz işlemää. Gideriz taa Stroşina, gideriz taa Kantimirä, gideriz taa, neysä, bu Çimşlerin o yanı insannar. Brigadaylan. Da, bän zvonedäm liderlara, bana teklif olêr, bän alêrım insannarımı, alêrım avtobusları, нанимать ederim, da biz gideriz taa moldovannara işlemää, yapmaa onnarın işlerini, üzüm toplamaa, kerez toplamaa, Valkaneşä, herbir küüyä bizi çaarêrlar, bizim brigadamız anılmış oldu. İnsan pek gözäl çalışêr, da geeri çekmeer kendini. Gösterdi kendini iş tarafından da, o için dä bizi severlär da, çok oldu işimiz bizim. Afedin, sade bir mi brigada Beşalmada, sizin brigadanız? Yok, o var taa, bir-iki brigada var taa отдельно. O insannar da çoyu işledi bendä, ondan sora geçtilär oraya, sora oradan geçtilär buraya. Hertürlü oldu. Angısı sevdi beni, kaldı benimnän, angısı beni sevämedi, onnar geçti başka tarafa. Orada zorluk gördülär, genä geçtilär geeri. Da küün bizim batüşka söledi: Allah sana sabur verer, sän lääzım hepsini kabledäsin işä. Bän demedim ne çıkın, ne dä, ne kırlattım, ne dä çevirdim. Hepsicii kim nicä istedi, ölä. Diil çoktan siz sevindirdiniz yakın 150 uşaa Eni yıla karşı. Neçin kararladınız bunu yapmaa? O çocuklar dördüncü klastan beşinci benimnän bilä gelerlär işä. Yaz okulunda, açan te olêr onda tatil. 3 ay, onnar çekederlär gelmää ekzamennerdän sora, benim şkolnıy brigada var bendä. Bän alêrım 70 uşak akıra. Onnarın anneleri telefon açêr bana. Galä, tölä, tölä, benim çocuum gidecek sennän işä, göz ol ona, destek ol ona, yardımcı ol ona, o seftä. Ne soy işi yapêr uşaklar, afedin? Kerez toplêêrlar, ilkindän çekederiz kerez toplamaa. Küçücük, ölä boyu pek yok, fidannar alçak, toplêêrlar, yaşçıını gözäl tertipleerlär, nışan koyêrlar. Tötä Galä, benim bir yaşçıım yaz, ţenası belli yaşçıkta, yapêr 10 yaşçık, o bilä kendi parasını. Kaç yaşından, Galina Nikolaevna, kaç yaşından uşaklar yazêr? Bän alêrım beşinci klastan yukarı dooru, angısı annesinnän alêr yanına, dördüncü klasta, üçüncü klasta annesinnän. Taa küçük alamêêrım, korkêrım. Orada bir uşak diil, bän kendi uşaklarımı da alêrım. Bän onnarı severim nicä kendi uşaamı. Onnarın anneleri bana deer, ondan ne ses sesleer, var kimärsä evdä ölä beni seslämeer deer. Sesleer, bän onnara para vererim. Onun için dä onnar beni sesleerlär. Herliim seslämäzlär, ertesi gün deerim, ani çıkmasınnar. Onnar bu iştän korkêr. Neçin onnar sürekli gelerlär, toplêêrlar bir bölük para okula deyni. Ondan sora studentlär geler, uçobasını ödemää. Bän sorêrım onnara iş bittiynän, avgustun bitkisindä, ne kadar para topladınız te benimnän işä gelincesinä. Angısı 7000 toplamış, angısı 10 000 toplamış, harcamêêrlar, toplêêrlar. Kim nicä işledi, ölä dä kazandı. Kim nicä işledi. Var çocuk toplêêr 10 yaşçık, var çocuk toplêêr 20 yaşçık. Yani, o uje onnardan зависит eder, nicä onnar işleyeceklär. No bän onnarı herzaman alatlattırêrım. Hadin, hadin, zerä avşamneyin utanacam, siz bendän balabansınız, utanacam sizä vermää 100 ley. Yapın ölä olunca bän, ani hızlı gösterdin kendinizi ii taraftan. Günün bitkisindä hergün verersiniz para. Hergün. Geleriz bizim küüyün Beşalmaya, ţentraya. Var orada bizim bir magazinimiz, Kuru Ekaterinalan. Orada var masalar, sorêrım, yakışêrım, без проблем, geçer sorêr. Var günü olêr 100 kişi, var günü olêr 80 kişi, var günü 160 kişi. Hepsinä yarım saatın içindä vererim paraları. İnsan seviner, Galä, bu kadar para büün yaptık, bu kadar para, seviner insannar. Ölä. Galina Nikolaevna, bekleerlär yardımı sizin küüyün yaşayannarı da, deyecez, büük yaşta insannar, angılarına saklamayacez, ani herzaman en zor. Düşünersiniz mi, onnarı da sevindiräsiniz, deyecez, Kolada yortularına karşı hem dä Eni yıla karşı? Bu ideya geldi. İki gün geeri girdim primariyaya, sordum sayı, ne kadar var yatan, ani yatêr insannar, hasta. Benim vardı bir çocuum, ani öldü, 8 yıl yattı döşeklidä. Annem baktı onu. Ona görä isteerim onun pametinä bir baaşış yapmaa yatan uşaklara. Hem dä var ihtärlar, genä lejaçiy. Onnara da koyayım o spisaa, ani olsun bir erdä bir baaşış, Eni yıl için mi, saçam Kolada, nicä yaalı açılacek, naşey, ani olsun gözäl da sevinsinnär. Hem var bir dä taa düşünerim, bekim yılın sonuna kadar yaslada çocuklara bir şeylär bakayım, angı bütün sadiktän ne kadar kişi, osa say bir grupa mı verecäm, onu uje düşünecäm. Yardımcı olêr bana arada-sırada liderlär dä, zvonit edäm onnara, deerim, tüplä, tüplä. Hiç yok lafta, Galä, bu kopekayı orayı koy uşaklara, ilerlesin senin için, sevindir uşakları. Onnar beni pek uvajet ederlär, Komratta çok liderlär, neredä biz işleeriz. Siz kendiniz, söleyecez, ani enseyämeyeceniz almaa bu baaşışları. Bir ışıkta ileri programanın çeketmesindä sölediniz, ani bir günnük işi insan parasını verer sizä, ölä mi? Da. İsteerim taa derindän annadasınız bunun için. Biz açan işleeriz, sürekli geler, var insannar geler sürekli. Bütün yıl geler, pek az onun var günü, ani evdä kalmış. Var insan taa çok evdä kalêr, beki evdä hastası var, beki işi var. Ne zaman yakışêr, o zaman da geler. Benim işim ölä, nicä kilsä. İsteersin, gelersin, paran biter, gelersin, paran var, gelmeersin. Bendä yok ölä, ani sroçno, numay da kıt, çık da gel benimnän işä, da bän kazanayım para. Sana lääzım, gel, bän kabledeyim hepsini. No kim sürekli geler, ölä bir günün parasını insan bana maasus brakêr, ani te bununnan, Galä, bir şeylär, bir şeylär reşat edelim. Всё, biz onu yapêrız, bu işi. Bu podarkaları genä yardımcı oldu bana insannarım benim. Neysä, ideya benim, insannarın yardımınnan biz yaptık bu işi. Bravo. Sizin bakışınıza görä, ne lääzım yapılsın büünkü günnär, ki gençlär kalsınnar küüyündä yaşamaa hem dä çalışmaa? Nicä siz taa ileri sölediniz, ani ileri küüdäydiniz, sora gittiniz Moskva kasabasına, orada kazandınız, geldiniz genä geeri dä durgundunuz şindi kendi duuma erinizdä. Te ne lääzım yapılsın, söleseniz? Lääzım yapılsın, ani küüdä dä var neredä işlemää. Onu sayılam istemää. Çoyu deer, naş var nicä yapmaa bu küüdä, yok neredä işlemää, yok nicä bakınmaa, etişmeer. Kim büünkü gündä Beşalmada yaşêêr? İnsan же nesoy yaşêêr, biz nesoy yaşêêrız. Yaşêêrız, neçin var sürekli işin, ne bileyim, etişer te, stroykada savaşêrım yapmaa, uşaklarımı da tertipli giidirmää, üürenerlär dä, ne kadar büük çocuum pek islää üürener, kızım biraz taa ölä, edinci klasta taa biraz, ama hep savaşêrız sıkmaa, üürensinnär islää. Da brakmamaa da gitmää Moskvaya üüretmää onnarı. Burada da bizdä pek gözäl okulda var üüretmennär, üürederlär. O зависит eder bizdän. Biz sıksak uşaklarımızı islää, nazlandırmasak, onnar taa da islää üürenecek. Biz nazlandırêrız onnarı, çok severiz, ani onnar ondan nicä манипулировать eder bizimnän. Onnar görä biz onnarı pek severiz. Aha, büün te mama bana baarmadı, baarmayacek uroklarımı yapmadı, sän baarmayacek. Ama biz postoyanno kırda oldukça herzaman da proverät edämeeriz onnarın uroklarını. Var te büük çocuum, yardımcı olêr onnara. Varsa havezi, yapêr, yoksa uje lääzım olêr baarmaa da, birazcık sölemää, ani üürensinnär taa islää. Pek gözäl bir fikir açıkladınız büün. Bän sanêrım, ani hepsi analar bunu işideceklär, ani elbetki biz kendimiz, kendi Biz bozêrız uşakları, telefon, para, neysä, herzaman ne isteer imää onu. Büünkü gündä biz ileri küçükkän anne yapardı bir çüven manca, ne olasaydı, kartof mancası mı, turşu mu kauracıymış, naşsa biz oturardık, iyärdik bir çanaktan. Çanaktan. Şindi отдельный, onnar hepsi bizdän. Sıkarsak, üürenecek, bolladarsak, üürenmeyecek. İnsan kırda da hep ölä. Sade vakıdında lääzım yapmaa bu işleri, da, dooru söleersiniz. Da. Söleseniz, ne kadar önemli, ki insannar kendilär katılsınnar küüyün ilerlemesinä. Pek önemli. Pek önemli, потому что biz açan düşündük pınarı yapmaa, biz ne zaman te Kersan, hep yolumuz burada, Kersan pınarlarını hepsini yaptılar. Primar yardımcı oldu, hepsi pınarları yaptılar da bana o zaman bir ideya geldi. Bizim yanımızda o pınar pek çoktan benim bir komşukam vardı, 97 yaşında öldü. Herzaman deerdi, bän çoktan yaşêêrım burada, bu pınar pek çoktan paklanmêêr. O tölä bir yol üstünä gelärdi, da bir porodu vardı. Da düşündük ölä, ani onu almaa tölä iç yanına biraz da yapmaa onu nicä şkolada da uşaklar da dursun orada bir örtülü. Uzun olsun da yaamurlu havada uşak da orada dursun. Ani yaamurda durmasın, ıslanmasın, olêr kışlar, olêr hertürlü. Bu yıl te pek olmadı, ama onnar olêr. Valeriy İvanoviç bu ideyayı уважать etti. Dedi, Nikolaevna, yap. Te ne proekt düşünmüşsün, onu da yap. Bän yardımcı olacam sana. İnsannar da oradan birkaçar kapeyka topladılar. Kim getirdi imää, kim getirdi şarap, kim getirdi para. Başka maalelär işitti bunu, maşina dolusu imää getirdilär, kim mecää geldi, onnara imää koyuldu. Da ötälär biri-birinnän, bän organizatordım, bän postanı baktım. Naşey yapêrlar, kırnak olsun, düz olsun, bän pek beenerim, iş olsun kırnak. Yavaş olsun, ama kırnak olsun. Halizdän gagauzka. Mana bulmasın da hiç beenmeerim, açan buruk ne istää, bän olsun gözäl. Galina Nikolaevna, söleseniz, taa kaç pınar lääzım tertiplensin Beşalmada, hem dä insan kullanêr mı pınar suyunu? İnsan kullanêr pınar suyunu. Bizim orada ani çoktan pınar paklanmamıştı da, şindi paklandı. Suyu da diişildi, oldu tuzu kaçmış. Pek tuzluymuştu vakıdın birindä. Tuzu kaçmış da, gözyaşı gibi bir su oldu orada. İnsan geler, su alêr orada ekmek yapmaa, kim ani var yanında taa bir pınar. Birkaç rublä genä topladık o pınara deyni, ilkyazda ya aşaası salım, solası. Primarlan da konuştum bu konuda. Bir pınar getirtçiklär bana ikonalı. Bölä ikonalı, yandaki pınarda genä yardımcı olası da insannar. Yapacez onu da ilkyazda, saalıklansın. Kaç ondan kadar taa var pınar paklansın? Var, küüdä çok pınar var, ama çoyuna da primar vermiş material. Bu yıl çoyunu da yaptılar. Kongaz tarafından, o küü tarafından bu yana dooru uje çoyu pınarlar yapılı. Valeriy İvanoviç yardımcı oldu pek çok. Söleseniz, nasıl geçti, var nasıl sölemää, 2023-üncü yıl sizin aylenizä, çok uşaklı anaya Beşalma küüyündän? Bana her yılım geçer islää. Bän şakacı karıyım, bän beenerim şaka, bän beenerim hızlı. Gittik bu yıl ilkyazın, ne istää, kesmää, obrezka, ondan sora genä insana. Bän çok insannan işleerim dä, bän evdä pek durmayım. Evä geldiynän, açan paran var, uşaklar seni severlär. Ne istää, Valkaneştä işledik, Kirezdä işledik orada çok. Ondan sora almaya gittik, oraya gittik. Yıl geçti nicä bir afta. Şindi uje genä sansın geçän afta ne istää Novıy godtu, şindi genä geçtik eni yılı. Hiç annamam, nasıl geçti. No herzaman islää geçer. Saalık varkana herzaman islää geçer. Vakıt uçêr. Pazertsi, cuma, pazertsi, cuma. Düşünersin, a, duum günü gelecek, ama biz ihtärlêêrız, uşaklar büüyer. Diil lääzım isteyelim duum günümüzü, ama te geler, ihtärlêêrız. Siz nicä bir çok uşaklı ana, nicä bir derin fikirli, esaplı insan, ne isteersiniz sölemää büünkü gençlerä, bekim ne soysa nasaatları vermää, angıları düşünerlär aylä kurmaa? Onu evlenincesinä ilkin lääzım islää düşünsünnär, zerä pek ölä olêr, ani hızlı evlenerlär, hızlı da ayırılanêrlar. 14 yaşında evlensinnär mi, nasıl siz? Benim kızım var şindi 13 yaşında, herzaman deerim, benim oşibkalarımı hiçbir zaman повторять etmäsin, neçin deyni o pek zor bu yaşamakta. Bän kaavi harakterlän kişi, bän ona ensedim. Ama var insan ensämeer, var insan, her türlü harakterdä insan var. Ne istää, bän kızımı brakmayacam o yaşta evlensin hiç. 18 yaşında da brakmayacam. Benimnän o çekişsin, naşam brakmayacam. Ama eer çevirmää geeri vakıdı, söleyecez, evlenecediniz mi? Нет. Нет. 18 açan annem däädi, lääzım da analarımızı seslemää. Da yapmaa, nicä analar däädilär, neçin deyni biz var erdä seslämedik. Yaptık. No pişman da olmayım. Var büük çocuum. 29 yaşında çocuum var, torunum var 2 yaşında. Kısmetli anasınız hem dä kısmetli babusınız. Uşaklar beni pek sesleerlär. Diil sadecä benim, küüyün uşakları da, tän çıkêrım, seläm vererlär. Var semyalı aylelär, o kadar gözäl воспитать etmişlär uşaklarını, ani selämsiz geçmeer hiç. Kırda da ölä, sayılaceklar, seveceklär, lafedeceklär, işleyeceklär. A var angısı te çekilmeer. Biz hepsimiz bir türlü diiliz. No bän ona herkerä yardımcı olayım. Büünkü gündä bitmeer iş. Büün yapacan taacık, sabaa yapacan taa. Vardı kızçaazlar, ne istää, ilkindä hiç işlämedilär. Bir senedän sora ikinci senä açan çekettilär, hiç tanımêêrım onnarı. Ani o kadar havezlän işledi, galiba onnar hepsicii senin uroklarınnan, te sän bizä baarardın, işlän, işlän dä biz sınaştık. Bizä taa kolay şindi. Deer, ama spasibo, ani te kazanêrsın da, senin hatırınnan kazanêrsın para. Siz büünkü günnerädän anılmıştınız sade kendi küüyünüzdä, ama bu programmadan sora anılmış olacınız diil sade Gagauziyada, ama taa çok-çok başka devletlerdä dä. Çünkü bir çalışkan insansınız. Bunun için sizä bir ayırı saa ol, hem dä çünkü bizim programmamız, Galina Nikolaevna, yaklaşêr sonuna. Sizin büün var kolayınız kutlayasınız gelän 2024-üncü yıllan nicä Gagauziyanın yaşayannarını, Moldova devletin, bütün dünnä insannarını. Naş dua edecäm insana, ani 2024-üncü yıl olsun bu yıldan taa kolay, kimä zordu bu yıl, o taa kolaylık olsun. Bendä herkezi ölä bir laf var. Az işlä da çok kazan. Var mı nasıl bölä olsun? Galä, aman, ne söylä. Deerim, sän tölä az işlä, ani işlä, ama tölä zorlatma kendini, hızlı işlä, fikirlän, hızlı yap o işi. Ama güüdädän ne zorlatma, zerä hızlı yorulacan. Ama çok kazan, neçin çok kazan, ne yaşık yapacan, ne taa çok para senin fikirindä hep olsun. Bir yaptım, a şindi taa bir yapasım olacek iki. A te, bän büün neetimä koyêrım saalıım olası, yapêrım 10 yaşık. Daha benim günnüüm te bu kadar çıksın. Da Allah verer, 10 da yapêrlar, 19 yapêrlar. Bendä 70 yaşında karılar yapêr 900 ley gündä. Bir gündä? Bir gündä 900 ley yapêrlar. Var te yanında Kapaklı Praskovya Georgievna var, Bodor Dominika Nikolaevna, onnar insannar, sora var nestä, Bogdan Mariya Vladimirovna, Kapaklı Raisa Georgievna, onnar motor. Ne kadar yaşık lääzım toplamaa, kirez deyni kazanmaa bu parayı? 36, 37 yaşık, yaşıklar küçürlek, 28 ley, 26 ley, 24 ley yaşıkta. Ay, bravo. Kirezlär büük, hızlı toplanılêr, aaçlar küçük. İnsan havezlenir. Gördüün anda biraz taa ziyadä parayı, taa da pek haves peydalanêr. Her zaman da evä dä brakêrlar. Birär kazancık alma mı, birär kazancık üzüm mü? Bän direktora, insan lääzım, ne orada işleer, alsın evinä, zerä onda aylä durêr evdä bekleer. İleri annelerimiz getirärdi ekmek. İli bir üzüm, naşey bakardık sumkasına. Liderlär beni pek уважать ederlär. Her zaman da vererlär разрешение. Galä alsınnar, ne te birär kazancık alsınnar. No bän sorêrım, adam da izin verer. Saa olun, Galina Nikolaevna. Çok saa olun, ani geldiniz büün, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına, annattınız kendi yardımınız için, nicä siz yardım edersiniz bütünnä sizin küüyünüz ilerlesin, yaşayannara, yufka insannara, fukaara insannara, yatalak insannara. Allah baaşlasın sizä dä, bän söleyecäm, uzun ömür. Çok yıllar çalışasınız taa bu uurda. Hem dä hepsi neetleri, angıları siz neetlär koydunuz, çıksınnar aslı. Elbetki, bunnar için ilk lääzım olsun usluluk dünnedä. Da, da, da. Biz dä Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın, bütünnä kolektivin adından adêrız sizä uzun ömür, taa bir sıra söleyecäm, da sade ii başarılar. Teşekkür ederiz. Saa olun, teklif ettiniz. Korkardım pek, ama gözäl geçti. Sanêrım, ani naşey diil dooru söledim. Prost etsin kimä, bekim kimisi azarladım, naşey bir diil dooru söledim, naşey. Hepsi islää oldu. Prost etsin. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundu Beşalma küüyün yaşayanı, çok uşaklı ana, meţenat, sponsor Galina Nikolaevna Tihova. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.